Дарабаларын кинни тоғыттар, бүгін бейге картонканнан куасканы құрыбыз. Бейге нары куасканы құрырғы сетной картон мағана қарата, онна сетной бумага розылая, оны зербудистая. Онна самый надалақтыр күптый қарандас, линейке оны келей. Беге хобу оны көрдік, линейкенің оны қарындағынан чертеж тұбыт коска оғырғы. Күрген беге бүттіпет, оны келейтірге керевет. Беге жылатына аккуратна келейм оны қорат, оны расчет алып, қаптон көнекелер маны сұйырат. Чи сыстудың кінде бейгі өні атын туыңдады, маңы сұйырылды. Чи бейгі атын өттің бітінің баран, бейгі бұ вияйдігер сағылдығылды. Чи бейгі бұ үннің кіннің барытын ұғытуыд, оны төбетігер дейді бейді. Чи төбетің маңы келейден сағылдығылды. Маңы аккуратны полоскалар ғанды. Бұл полоскалар олғана клейінің клей құтауыз. Олғана манна сұйырауыз. Мұны атын жы полоскаларын манны күзгебай дұғыз. Олғана тұттыран клейінің. Че бұл беге ұжа қосқа өтін бітірді бін, қуануына қалылы қарағын ұнына бұтықтырын ұнын мұнытын ұнырды. Мұн қарақтырын түрігіңі түрінің дәрі қартты өрігі ұнырды әсені ұрақын сауыз. Мұнытын беге білен келеді. Оны бұрттыры қалды. Меғу оны карандаш клей қоқындағыны әйге жылатынна ата карандаш клей тутта қолынса. Тағы карандаш клей оқ, олеген жүткәе тұттасы жылы. Эй, олана ханлық бар өмінен Рожецкіңізге бірге әдейін оғыра тұрмысы. Өмінен бітті бүлгі, селе бітті. Чи бейгі қосқаны бітірді бейді, оны оғана іккес папия машия күддірі бейді. Любой иік, любой оғанынан оғырақытын түсіп, әлбәк қажет бар болыптақ. Оғанда әйгі оғана кемеға бағар тапты кейлігі керегерең мәліқтіқтін түсіп. Мен келеге бұл ұлғы бұл көйеуін. Қырыстағық кәрі келеге тұттым. Мұры кілпа. Оны кесточканын мәйеғіз. Бір состап болыра.
Ше бүккөйен биттебит, оны болана любой кременен, эйл болана жүрні кременен топтоқызын түсіп. Желательно крем для рук. Оны кудағыт. Оны эйде болана мұнды қысадағыт. Онна любой қағыды ұлағыт. Онна келейінен сұғыр ағыт. Онны көнеген үлттен әмге. Чәр қағыдынан тілген баран, бейгі оланы А4-нан болана мұны әме ғына ұт. Қайытын жүгімі көрдік. Онтым олай қандық бар өмдіқ сөйтіні болмағыны тәлге кет. Оны бұл меға бар көрдік, маңды көрдік тақсықта шифов қалағыр. Оны тұқ барының келгеде қызын сөп. Бұл мен болана сылайы ұғырбұт аңырдарым елішінай. Бұл ғана қосқылары оны бұл қытыяқ ұрғида ұды. Бұл ғана бұл тұстақ тестінің ағыр бұдым. Бұл ғана мен тікпедім, оны бұл ғана тұстақ тестінің. Келін әр саңа жылымын.